Hmoob Nplog ruam ruam na, Hmoob Nplog tsis siv kev cai los hais os. Hmoob Nplog yuav koj txoj sia xwb na, nco ntsoov. Yog hais tias nej tseem xav los teb chaws Nplog, tseem xav los tham hluas nkauj teb chaws Nplog ces coj kom zoo na, tsam nej tsis tau los teb chaws Nplog nej ho ntshai los teb chaws Nplog na. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej thiab txhua tus, cov hmov thiab tshua, nrog rau kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau saum huab saum cua sawv daws txhua leej thiab txhua tus. Zoo siab uas nim no hnub no kuv muaj lub cib fim rov qab los tham ob peb lo lus. Hnub no kuv los no yog kuv yuav los tham ob peb lo los yog los teb tus kwv Hmoob Nplog uas nim no nag hmo kuv kuj tau pom ib qho uas video Facebook uas muaj ib tug kwv kuv tsis paub nws lub npe lub xeem, tiam sis nws ua ib qho video tuaj cem Hmoob Amelikas hais tias Hmoob Amelikas es pom xeeb tuaj nyob rau txawv teb chaws, tuaj nyob rau lub Washington DC es ua hauj lwm tau 10 phav, tau xiam, tau 10 phav dollar los yog xiam dollar xwb, tseem yuav tsis tau poj niam es pheej mus deev nim no Hmoob Nplog cov poj niam. Ces kuv nim no yuav los hais ob peb lo lus rau nws ua kwv los yog teb rau nws ua kwv. Tiam sis ua ntej kuv yuav mus nrog yawg ua kwv tham no ces kuv thov sawv siab ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws cov nim no nyob rau teb chaws Los Tsuas los yog nim no ntawm tsev nim no neej tsa xeem Lauj los yog txiv Tooj Xeeb ntawd, vim nws los tham no ces nws yeej tso txiv Tooj Xeeb nkawd nim no ob niam txiv cov duab tso rau hauv ces nws muab cem li ntawd no na. Ces kuv kuj tsis paub hais tias nws yog puas yog nej ib tug txheeb ib tug ze los yog nej ib tug tub ib tug kiv, los yog nws yog Hmoob ub Hmoob tsi Hmoob dab Hmoob tsi es nws lam rub nkawd ob tug ua niam ua txiv duab tso rau hauv es kom nws zoo tuaj cem Hmoob Amelikas xwb los yog li cas. Kuv kuj tsis paub qhov no, tiam sis kuv thov txim, thov sawv siab ntawm sawv daws hais tias kuv hais no kuv tsuas hais mus rau nws xwb. Kuv tsis yog yuav no hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws. Tus twg txhaum ces tus ntawd yog tus txhaum xwb. Ho nej cov tsis tau nrog yawg hais los yog tsis tau tuam tab tuam tis nrog yawg ces nej txhob chim ntshav txhob siab, nej txhob npau taws na. Es kuv tsuas hais ncaj nraim rau tus hluas tuaj cem Hmoob Amelikas thiab nws npaj yuav tua Hmoob Amelikas pov tseg no xwb os. Es kuv hais li no rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws xwb na. Ces tauj no tod kuv yuav mus hais rau tus hluas ntawd na. Ces nyob zoo na tus kwv, ua nim no kuv tsis paub koj lub npe lub xeem, tiam sis kuv pom koj ua ib qho video tuaj cem thiab koj tso uas txiv Tooj Xeeb thiab niam ntxawm nkawd ob niam txiv nim no cov duab tso rau hauv ces koj kuj cem hais tias Hmoob Amelikas es pom xeeb muaj muaj nplua nuj tuaj mus nyob rau no txawv teb chaws los yog pom xeeb tuaj mus nyob rau lub niag Washington DC ua nim no khwv tau 10 phav dollar nyiaj tsheej xiam dollar nyiaj xwb es ua cas tseem yuav tsis tau poj niam, tseem yuav los deev nim no yuav los yuav luag tej poj niam thiab no. Mas qhov no kuv hais rau koj ua kwv tias kuv nug koj ne, ua ntej koj los yuav los hais cov lus no los yog koj yuav los cem Hmoob Amelikas no, koj twb xav tag koj xav zoo lawm los koj mam hais los, los yog koj yeej tsis tau xav es koj lam hais xwb los yog li cas es koj yuav los mus cem peb Hmoob Amelikas? Ces kuv los nug koj qhov no. Qhov nqe ob es koj hais tias nim no ua cas Hmoob Amelikas nim no yuav tsis tau poj niam es tseem los yuav nej tej poj niam los yog los deev nej tej poj niam, qhov no los yog nqe ob na. Mus rau nqe peb ces yog nqe uas koj hais tias nej yuav tsis xuas ncauj xuas lus nrog peb Hmoob Amelikas hais, es koj yuav npaj riam npaj phom tos Hmoob Amelikas los ces tua Hmoob Amelikas pov tseg lawm xwb no na. Es tus kwv, nqe ib ntawm no kuv nug koj hais tias ua ntej koj yuav los hais cov lus tuaj ntawm no rau peb Hmoob Amelikas, koj puas xav tag los tsis tau xav thiab koj puas paub hais tias nim no nws zoo li cas thiab koj puas hnov ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus yeej muab tham tham uas nim no mus mus los los hais tias peb Hmoob Amelikas, peb ua neej nyob ces Hmoob Amelikas los yeej muaj tus phem yeej muaj tus zoo, nej Hmoob Nplog los yeej muaj tus phem muaj tus zoo. Tsis hais Hmoob nyob qhov twg los yog luag lwm haiv neeg los tib yam yeej muaj tus phem tus zoo. Tiam sis kuv hais rau koj kwv tias ua ntej koj hais cov lus no, koj nim no puas xav hais tias koj yuav nim no uas hais rau yog muaj tsum muaj tseeb hais tias nej ntes tau tus Hmoob Amelikas twg es los deev nej poj niam me nyuam lawm ces nej hais cob coom los yog koj hais cob coom rau tus ntawd ces yog lawm na. Koj hais cob coom rau tus Hmoob Amelikas ntawd ces yog lawm. Tiam sis koj twb tsis paub hais tias puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb los yog tias koj twb tsis paub hais tias yog li cas mus rau li cas, los yog tus twg xub thab tus twg, tus twg xub deev tus twg es koj ho lam cia li muab cem tag nrho rau Hmoob Amelikas no ces qhov no qhov kuv thiaj nug koj tias koj xav ua ntej lawm los tsis xav no na. Yog koj hais tias ntsia nrawv rau ib tug hais tias tus no na, koj tus Hmoob Amelikas no es ua cas koj tseem los deev luag poj luag sev los yog los deev peb poj peb sev peb poj niam me nyuam no ces, yes, yog kawg lawm, koj hais ntsia nkaus rau nws ces yog kawg lawm. Tiam sis koj hais los tag nrho rau Hmoob Amelikas na. Ces los mus rau nqe ob koj hais tias pom xeeb tuaj nyob Washington DC tias muaj ua nim no hauj lwm tau nyiaj txog kaum phav dollar, xees dollar xwb tseem tsis muaj nyiaj los yuav nej tej, los yuav poj niam, tseem los yuav nej tej poj niam los yog los tham nej tej poj niam no na. Mas kuv kuj tsis nim no ua to taub hais tias koj puas yog ib tug txheeb ib tug ze ntawm txiv Tooj Xeeb thiab niam ntxawm nkawd los yog ntawm tsev neej tsa Hmoob Lauj. Tiam sis tsis cuam tshuam txog ntawm lawv los yog lwm tus, vim kuv yeej hais tias koj cia rau koj, ho cov neeg zoo cia rau cov neeg zoo. Es koj puas paub peb ua neej nyob tej laus yeej ib txwm hais tias ua neej nyob maum dev tsis co tw, txiv dev yeej tsis nce no na puas yog? Es tej zaum ua li hais yeej muaj tej qhov happen in the past los yog tej yam li no los yeej hais ncaj tias ua li tej laus hais os, yeej yog tus maum yeej coj tw thiab luag thiaj deev tau luag thiaj tham tau thiab no na. Es kom koj to taub li ntawd. Thiab kuv yuav tshab txhais me ntsis rau koj ua kwv hais tias peb Hmoob nyob Amelikas teb, Amelikas teb luag muaj txoj cai hais tias tsis pub ib tug quab yuam ib tug, tsis pub ib tug no ua phem rau ib tug, yog yam tsis tau kev tso cai ntawm luag los yog tus tib neeg ntawd nws yeej tsis yeem rau koj, koj yeej kov tsis tau nws, koj yeej thab tsis tau nws no na. Meb tes tias yog koj poj niam kiag, neb ob niam txiv kiag los yog thaum koj poj niam tsis yeem rau koj lawm es koj muab koj poj niam yuam los yog koj muab koj poj niam no ua lwm yam lawm ces koj poj niam tsis txaus siab ces koj poj niam no yeej muaj cai foob koj, koj yeej mag nkuaj no na. Ho koj los yeej ib yam, yog tias thaum koj tsis nij koj poj niam los yog koj tsis toob kas koj poj niam lawm, koj poj niam pheej nrhiav teeb meem los yog pheej quab yuam koj los koj poj niam yeej muaj teeb meem ib yam no na nyob teb chaws Amelikas. Mas kuv hais li no rau koj, teb chaws Amelikas no mas yog tias nim no tus poj niam tsis thab tus txiv neej ua ntej ces luag yeej tsis tham, luag yeej tsis deev, luag yeej deev tsis tau na. Txog txij luag deev tau ces yeej yog tus poj niam thab luag. Mas niaj hnub no koj twb hnov tej phooj ywg sawv daws twb muab tham tham saum huab saum cua no mus mus los los hais tias vim yog muaj ib co niam txiv nyob rau sab teb chaws no pheej sib tuav tswv yim, cia niam tham Hmoob nim no Amelikas yuav nyiaj, ib txhia ho tias cia txiv tham hluas nkauj Hmoob Amelikas yuav nyiaj no thiab no na. Koj tsis hnov qhov no, koj tsis hnov los tej no muaj tseeb mas, tej no yeej muaj tseeb os. Tiam sis kuv ua li kuv hais os, kuv los nrog lawv ua si, peb los tham YouTube ua si no los nyob saum huab saum cua no los kuv tsis tshua nyiam los mus tham txog tej no xwb es kuv thiaj tsis tawm los tham xwb os. Tiam sis zaum no yog zaum kuv hnov koj cov lus no zoo li muaj ntsis hais dhau cai heev lawm ces kuv thiaj li thov tawm los nrog koj ua kwv tham peb los xwb. Mas peb ua neej nyob yog tias nim no ib tug tsis yeem ib tug lawm yeej yuam tsis tau na. Tej zaum twb yog nim no nej ua li hais cov poj niam tim no xij hu tuaj mus thab luag ces lub tsam thawj no, lub sij hawm no vam vam meej lawm, technology zoo zoo lawm, muaj Facebook, muaj tej nim no TikTok no zoo zoo lawm, ces koj yeej pom kuv, kuv yeej pom koj, pom sawv daws yeej sib pom thoob ntiaj teb no lawm ne. Luag xav hu mus thab tus twg los luag yeej hu tau no na. Koj yuav tsum to taub li no, tej zaum koj tus poj niam kiag los koj txhob ntseeg thiab na, ok. Tsam lwm hnub koj paub ces koj tus poj niam twb yog ib tug thiab no. Ho koj tus kheej kiag los koj tus poj niam txhob ntseeg thiab, tsam muaj ib hnub twg koj tus poj niam paub ces twb yog koj ib tug thiab no na. Mas kuv hais li no koj ua kwv tias koj cov lus koj yeej muab hais dhau cai zog lawm. Vim los mus rau qhov thib peb na, koj hais tias kom tseg lawm tsis tseg ces nim no nej ruam ruam li nej yuav tsis xuas ncauj xuas lus, yuav tsis yuav ncauj yuav lus hais, nej tsuas muab riam muab phom thiab yuav Hmoob Meskas txoj sia xwb no na. Ces qhov no yog qhov koj hais os, koj mention li no na. Yog tias tawv thiab ntse npaum li ko ua cas thiab xav ua rog xav sib tua npaum li ko, yog sib tua tsis txaus li tseem yuav tua kom neeg tuag ntxiv thiab tseem yuav xav sib tua thiab no ces kuj mus lawm tim ua nim no Russia xwb, mus lawm tim ua nim no Russia ces kom a xam xab mav tid ces kom Russia coj tuaj mus tua Ukraine xwb mog. Zaum no lawv twb toob kas thaj ne, lawv twb tias leej twg xav tuaj mus pab lawv los kom kav tsij mus pab lawv no ne. Es kuj mus a xam xab mav tos Russia, Russia mam li coj koj tuaj tuaj mus tua Ukraine xwb. Ukraine mam li qhia kev cai rau koj rau nej xwb mog, kwv ntxawg. Yog tias xav sib tua heev ces tuaj lawm tid na, tuaj lawm tid tuaj mus nrog Russia thiab Ukraine sib tua xwb os. Tsis tas li ntawd los ib qho los yog heev npaum li ko, ua li cas niaj hnub no koj tsis mus tua Suav lawm, koj ho tsis mus ua rau Suav lawm? Kuj mus rho Suav siav, yog hais npaum li ko, muaj peev xwm npaum li ko. Suav niaj hnub tuaj nyob coj nej tej me ntxhais mus ua le tsab le pua, ua cas koj ho ua ntsej lag muag dig mas, koj ho tsis mus hais mas, ho zaum tej tug niag tshee nyuj nyo hauv tsev xwb lawm, ua tsis tau ib yam dab tsi ne. Lam khav dawb xwb kwv ntxawg. Yog tias yus ua tsis tau dab tsi ces nyob zoo zoo es txhob nthe nthe na, txhob nthe nthe. Tej zaum ua li hais txom nyem los ho thov tuaj hais tias ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob saum YouTube uas nyob saum huab saum cua los yog Hmoob uas no nyob txawv teb chaws, kuv muaj kev txom nyem li ub li no, kuv xav tau kev pab me ntsis li no li no. Tej zaum sawv daws tseem yuav sib pab, sawv daws tseem yuav pab koj. Tsis tas koj yuav tuaj mus cem Hmoob Meskas, yuav ua nim no npaj riam npaj phom tos Hmoob Meskas los yuav tua Hmoob Meskas no. Kuv mas kuv xav tias ua cas sim neej no sawv daws ua rog tau ntev npauj li no los los tseem tshuav ib co niag neeg vwm vwm es tseem tsis tau tau, tseem xav xav sib ntaus sib tua thiab no na. Tiam sis mas tus neeg ko mas kuv ntsia koj mas txog tom tshav rog mas ntshe ua npaws, tseem tshaj ua npaws lawm, tshee tshaj ua npaws thiab twb qib, nyem tsis tau qib phom lawm yawg. Nws yuav khav tua neeg xwb. Kuv xav tias tsis txhob tham tham tej no li. Yog koj yuav tua ces kav tsij npaj riam nraj pab phom tua tos ntag. Yeej xav kom nej tua Hmoob Meskas thiab tiag, vim Hmoob Meskas pheej los heev thiab ne. Yeej xav kom tua es kom kev tu nrho es kom cia seb yuav zoo li cas ntag, seb nej, koj yuav nyob li cas tim Nplog ko ntag. Koj puas paub tias niaj hnub no Nplog twb muab Nplog lub teb chaws muag tas rau Suav lawm. Txais nuj txais nqi, luab nuj luab nqi xwb, zaum no Nplog twb them tsis tau lawm na. 30 mus rau 40, 50 xyoo tom ntej no xwb ces lub teb chaws ko ces yog Suav lub xwb na, Suav luam kiag xwb na. Koj paub los? Niaj hnub no peb, nej mas nej nyob qhua ntxhiab, tiam sis peb cov neeg nyob txawv teb chaws peb yeej pom hais tias tsis ntev no ces nej yuav tau kev txom nyem ho peb hlub nej npaum li cas. Koj puas paub na? Tseem pheej yuav npaj riam npaj phom tua Hmoob Meskas xwb no na. Peb Hmoob no lub xeem tsuas yog xeem ua tshoob ua kos xwb. Peb txog qhov twg peb tham lus yog Hmoob, zoo siab npaum li cas na. Nej cov Hmoob tuaj teb chaws Nplog tuaj tawm plaws pom qhov twg, koj tuaj qhov twg tuaj, tuaj Nplog teb tuaj, peb zoo siab npaum li cas na. Qhov no yog ib qho peb cov Hmoob peb mus txawv teb chaws lawm peb yeej coj lub siab zoo, peb treat tib neeg zoo, peb tsis ua neeg siab phem siab dub siab txias ntshav li koj tus ntawm koj lawm. Ok. Thiab yog koj yuav tua ces tsis yog tua peb tua Suav xwb, luaj zus uas nim no lub teb chaws tim ko ntag. Vim rau qhov tias zaum no nej muab nej lub teb chaws muag rau Suav ne, ces yog koj yuav tua ces tua sawv daws tag nrho xwb mus. Tiam sis kuv ntseeg tau tias koj tus ko ua tau dab tsi li os, lam khav lam qw xwb. Cov nyuag zoo li koj xwb yuav mus ua tau dab tsi? Yog tias tau zoo nyob ces nyob zoo zoo xwb, txhob tham tham na, ok. Txhob hais ub hais no, Es thaum twg tau kev txom nyem los yog thaum twg muaj tej yam qhov twg txom nyem los ho hais tuaj peb Hmoob Amelikas, peb Hmoob txawv teb chaws thiaj li xav pab thiab thiaj li cev tes los pab thiab na. Yog pheej nthe nthe li ko ces peb yuav muab koj lub neej, nej tus twg yog phem li ko ces peb yuav cim ntsoov lub neej ntsej muag rau hauv peb lub siab lub ntsws cia thiab os. Yog hnub twg tuaj txog tsim nyog pab peb kuj pab, tsis tsim nyog pab peb yeej tsis pab thiab os. Kuv mas kuv hais ncaj li no na, hais ntau los ntau, es lam hais peb los paj paws li no rau koj xwb. Es kuv rov qab, kuv rov qab mus Wisconsin lawm, mam sib ntsib dua.